porque es que hoy es el Día Internacional de la Niña y nos parece un buen pretexto para acercarnos a esta palabra que nos llegó del catalán, nin, nina, origen que queda todavía más claro en el coloquial nena. Todos sabemos lo que es una niña, la pupila del ojo y también la mujer que tiene pocos años. Quizás es menos conocido que niña es también. En Andalucía, en Canarias y en Honduras, nos dice el diccionario, la mujer soltera. Y en muchos países hispanohablantes, la mujer que aún no ha perdido la virginidad. Y en ambos casos, aunque esas niñas, entre comillas, tengan ya muchos años. Después hemos creado otras acepciones que no sentarán nada bien a las niñas de verdad. Porque aunque muchas son sensatas y listas, usamos la palabra niña para referirnos a la adulta irreflexiva e ingenua. Aunque todos conocemos niñas sencillas y muy maduras para su edad, usamos niñata para referirnos a mujeres presuntuosas e inmaduras. Algo semejante sucede cuando de una joven insustancial decimos que es una niña bonita. Y aunque muchas pequeñas son muy valientes, ha quedado nenaza para referirnos a varones cobardes, cosa que no sucede al contrario, llamar nenazo a una pequeñita que sea cobarde. Así es el lenguaje, que no es que sea machista, pero se creó en tiempos machistas y todavía nos llegan sus aromas. Y desde luego, esa sociedad machista no tuvo contemplación ni con las pequeñas ciudadanas.